Ada Abirta kelang rapet doran rapen spi aprang sinil hinpen kardon ang pejreglo kardom non birta thibi lang panisina APSC amai pu retire IS jai kathar Bikram Hansi Sar Singh Timung Lapen Khur Singh Timung atumsi APSC pan ke pa phuk pusi pichung reng thama APSC abari matum pen akoi pipon lang ham phi ke se amai pu sem sin timung aphan thing pi kyang hutum kateng theng son troxy ake mang pen APSC atum dongkam kam revenue circle sai hemathino long ka song pon Rong asar kalidera tum fansi traditional village development council chairman appointment aluki pidera buthak chinthong hawra rong asar tum pen ningang samsi paklang pon best Karbi Longri Abirta jamai pumana from sapin thank mai kani pon non birtang ton pen lang panisna Kiramtang vu signify engkora phorni West Karbi Anglong between reng thama APSC CC committee abari matum pen phenke mai kani pon labang so phenke malong alang li tumpen kaning je pona tengki APSC long klembang phubang phi atum sami lapen ka prek atum sami methang akhia dat pen APSC party phan pinang anki tangka sami pana hokdun do bonta APSC atum ki amethang atum mabachi chipa phugdak lo APSC ki phugdak labang ki retired IS Jekathar Bikram Hansi Sir Singh B lapan ki Kursing Timung atum ke chokchi potsi pa phugdak lu busi abang su phenke malong alang ni tumpen arbok pon kidamtang MP ki lig hulpen smi APSC atum ki lakni susi ke longdun do bonta non aphi MLA ki lig hulbang ki suri phokevet ke longdun lapan non ki wangji MSC ki lig hulbang ki APSC atum bang ki suri ke panta longdun de ji lapan ang tong tika tharaphan APSC pen ke sor pod labang ki APSC 3P amai pu retired IS Jekathar ke chokchi apodlo rat atum bang ki angtong tiga thar phan ki hengnu puki kipu dambang abi inut bang ni atum si kipu chot si labang su phenke mailong pen ning jepon me tangka maha akhi dat bang ke dam piklo lapen sar silong ke klem atum de pinang amuni atum ke plan ke phi atum tangka maha akhi dat ke do tum same tangka maha hoi bang ke nang chirong dun pik in charap dun pik lake niri tum si ka chinilo labang ke kwan si tangkang ki pidun ma rat atum labang ke nil lapen ipe sar silong Tiklem atum pon ando akhi dat padam komande bangke sok e hajara nampenta mai meeting idun bangdo tangka maha chirung ni protang te mane bangke sok e hajara ki du nai huipen same tangka maha kacha nam abangado lapuson akhi dat kacha padam rar tum ko ano ne akhi dat kedam bang halabang ma thathi se alang tum bangke party ke pafuga kam se klemro non ni lista me tangka dam piglomati a tangka dam lang a poda los lang time loss money loss lo labang ke alang litung ke non teng protang te raratum phan raratum ko an lo ne kabor I labang so song lo kabor I pot alang litung ke apap happy ke latung ke lang tu la person party ke pa phuk dake lage party pa phuk kumar lo protang te lake Jekathar Bikram Hanse Kursing Timung Sir Singh be latum bang pli e pesar se pa party ke pa phuk lage lapen non Jekathar be kidun krikra atum si non piniani same angtong phan ke sorsa cho angtong phan ke sorsa komatum lo protang te Bikram se abegi dun Jekathar abegi dun lahe tum si ka sorsa halatum ahok pet aning thirjir ninga klong mela ka sorsa le hatum ki latum ma joini si ka sorsa lapen e pesar si party ke haimas haini lo lagi non e prang ong vote kom ong lang ke longji MP election hot ke 2 lakhs vote longalu stame non pedam tang hot ke 30,000 vote along le pultang te lage tharaga mi alam lage non MEC election ke 10,000 vote along ma long le ma lage hok per lam lage lasi e pesar sia song long ke dodun alle se avilo etum ke dona kar bitum dal bang ke ma thamilo ke dodun amasi lage alle se avilo lapen Jekathar an aning ka hinulo angtong ti la pen lit song long pharan la pan kelang sil alang ni phanang lit plot nang latum che thang munak nang ni pen latum mi thang munak na po joi ni lapen pinial ni epesar selong mission ali dar tung ke bang hidat ke Jekathar aning ka hinu oposi ke bang hidat Jekathar jong se aning mission polotang te mission ali dar rangji same pinial ni
जाय कथार के निपेन थेक मुनाक ना पोले दारफान के तुमन के ए पेसर सिलों वेलकम है नंग जॉन नो पुआ है तुम लपाना निंग का हिनुलो तुम निपेन नंग लिप्लॉट ना पुआ लासो कमा थाबान को लापेन नितों फाना ना पुवेक लो लापू रोंग सांगो पे निलिफान लापेन रोंग खांग सॉर्ट दो लादाक दोंका लोंग सी सोर जाय कथार सी बा दा रोंग खांग लोंग कैंडिडेट ला हला सोर नितुम हाथ पिलो ने पुके रोंग खांग लोंग हला रोंग दा रोंग खांग सॉर्ट सी पुल है रोंग खांग लोंग के कैंडिडेट के नितुम एक्स्ट्रा चिरी पोपो जोइनी रोंखांग सोर आतुम हन कुपिलो जायगा थारे पुतिकांग के कैंडिडेट के निबोंगसी पर जापो निबोंगस पर थोरपो नोंफोंग इलेक्शन के एमसी इलेक्शन के पु जोइनी नितुम कैंडिडेट किंतु चिरी पोपो जोइनी जायगा थार कुपिलो के पुतिकांग के नंग तुम क्लेम जी दे क्लेम जे तुम दो पिगलांग सिनाय पुतिकांग नितुम हा लापुसन हेलो मा लीडर के इनुरा संज्ञा पॉपुलेशन हेलो मा रार फन केलांग पोनिया लीडर पॉपुलेशन हेलो मा लासे जायगा थार बांके लके 100% चोक चिलो रार तुमका अनुतिन कर भी तुमदा लके चिनी मेक्स के मेलो कचे सोंग दुनोंगले प्रोतांग ते लके किमिसन लीडर गल्लो Angtong tiga tharpan tangka choen derpu akoi ki piki labang solam ki ahok kali lapen kedam tengani pen semi angtong tiga tharpan ki my meeting long pen semi central committee long klembang pu bang phitumta arni ponpi lasi AP at the si bang ki aprang pen si thaka sai si nang klembrong busil bang so phrengki amai long bel ningji pontu labang so phrengki amai long biching reng thama AP at the si CC committee amai phu konchun bang khorsing terang pach thak chun bang humdor sing rong hang Dunamai Pu Mohon Tibung Organizing Chunbang Dorsing Ingti Bitung Reng Thama PS Committee Dongkamukam High School Right Wing Amai Pu Waisong Be Sokoida PS Amai Pu Dorsing Timung Atum Chitong Dun Ningo laglo na puson ka chibat bangke central long ta na puson si chibat rong ha ekbile sisi level ta la son si ka chibat ta bang si aningang rong na si la so party bangke itu mata pemimpin si kem fakte la son arpu ka chibek tap arpu ka chi chor tap bangke kem nang ne pusin di dipen jong daming du alang li angtong inti ka tarpan kalili ka lang ke jong bangke ni di krodun de tong inti ja ka tar hem du boma hutan dame angtong afan ke pata in bombe meeting nang du nengi puta tan bombe ja ka tar mane bikrom hanse ko mane atum si che hang po meeting da dam jutot ni kai ta arju angtong nang fan meeting na pon pe makop nang parju pon pe pu na son si nang chi than alang di bangke nasi kacibat bangke hak keceng benda aning hak bangke jeka tata la somsi ninga masih mathana nang tum angtong yong si lam than lo pulute ari pacar devi pahang jori pananta aning khai no jeka tharba angtong phan pon kelang selet jeka tharabong along pini kijong dun tap kipu dun tap bangke bikroman se kursing atum do tike aso barti ke pakta ning samse do dudunang nilo pusin ni dipen jongdaming du Kedam tang vu signify engkora ke thom arni anarlo chiti ma por malom thengpi kang huatum towar pi kedam bom ahut pensi karbilo chole song atum pen samila bangsu thengpi ka hu aghari phan ke pasang dunchi phan borilo bonta la bangsu thengpi kang hu bang sami ghari pasang sedatsi lapu na sai jokje pen la bangsu thengpi ka ghari kang hu phan sami karbilo chole song tum pen unan ke khang dunchi phan borilo bonta la bangsu thengpi kang hu aghari bang samila bangsu karbilo chole song phan tha chithur pon thor thordal Labangso puthak sami KSA Hamran Regional Committee atum pan sami Hamran Police Station along an sami lamhoi pidam elo lapan kanghu ghari pan sami forest arideng sami palidam elo thengpi thengprang ka cheng hon labang ke world environment day arni thengpi aklim idun pon chotsi ningkan kang thim bang thengpi kang hulok bang ke chokchi labangso puthak ke sodak pen engton ponang pu busi alang li tumpen sodak pen pachini pon Hamran Parai Kombe Karbi Longri Abirta pendak Hamran Police Station along an wang sini tum FIR pinang kok lo Jasmet pet itu FIR kipinang kok at alam the bang la pulo thengpi kang hu jasmet pet itu West Karbi Anglong ahoy anat jirikindeng la pen lang hem pianat bang ke ong dongar ni pen tame thengpi kang hu bang ke mane do de sang se chimit me pin ason sini tum thek pon long lo la so pen nil tum tame Karbi lo charlia song pen batai ke nep dun long pen ladak forest department made raikom sai khilong sami ni tum nang pale lo la pen la son si kedam tang apor sami tum cherap chiri pen nep dun bom lo
bon sitame piniar nia bangke thengpi kang huatum kachoma tha bangka hiring tangrak lapen phere meme lapen ningduk meme son si theklong lo anar lo kring kring apisi da lang hem pialong towar akrong pialong kang hua thengpi wang lo hadak labang so kang hua thengpi theklong si adang nitum Karbi Longri song lang hem pi head branch alang nitum tim samsing timung hadak president pen Japon si nep dun lo khang dun lo labang so ke khang ahut KSA pon tame lang plot pen alang tum kateng kheng pen alang tum ke dam bor i po hot nitum hadak lang hem pi president akai samsing timung bang hadak garia viper ciribdun head pen sitame sang pon pesi आधा किलोमीटर ने दो अलग फन लदाक पेन कच्ची थुर पौंसी अलग फन समे आरेंगा हुपा सुदाक लो असिनी तुम Karbi Longri सॉन्ग पेन ने तुम निंग की पुंग चेपक लांग सीन ने तुम लदाक थाना लोंग वांग लो लपेन FIR तमे पिलो लपेन ने तुम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट लोंग समे आगारी तमे थैंक पी आगारी तमे ने तुम पाले पन लोंग लो लासी जस्ट समेट पेट ने तुम मैसेज इसी बांके लालो labang so theng pi kang hu tum anar lo kring kring konat pen asa hospen si ke claim hide det lo dake mang hume me lo lake dak forest department atum kache rabjong si awe pote anar lo erdang dang towar pi krong plut ke wan ke lake badu dak lem hai he pote dake forest department atum tamme la dake thedung kache rab do koklo pusin le tum jong ponang ji la pen thu bangke khalada Karbi Longri song isi ke thedung a song atum hada ke khang don si tame lang lot penal tum han apran tame armut pon tame la so theng pi papar pon ji po an kamat tha ajak kong ke do kok pote la bangke theng pi kang hu bangke a ok avi long kilut pamelo dake munit apran le armut det si tame theng pi ing hu long nang ji po hala so an a karakter si pinia bangke ke ong dung theng pi kang hu tum an ning along bangke lut chok lo la pusona por jong si pini le tum ham phang atum la pen department atum kachari atum jong si amek prang prepen la bang so ka choklem atum han action and a poloteng la bang so theng pi kang hu pen ke dam tang mukro long alam ki ke do chodali ke bang jiar ni bangke la an su te anar lo erdang muni dar dung long sa komani han patong kang chor komani han patong kang bob la sonak lam theke la an si arjulang lang alitum kedam tang vu signify engkora phoni AP at the sea atumpen son throka ke mangpen dongkam kam revenue circle sai hemathingnu along ka chesong sai kereng pon Karbi long pen dimha so hemprek a permanent article 244A prabjin pen pachun srakrangji paragraph 2 sub paragraph 760 to the constitutions of India pachun srakrangji Assam along uniform civil code pa dolong le 6 dul along ri along ke panchayat arasmi pe dolong le danangji Assam 01 PSP West Karbi Anglong lapen ki Assam 02 PSP Phunilong semi pe dolong le danangji lapan ki municipal board choko maratum phansmi prabjin pen abai nong pisrak nangji la son chok ke mang pen si AP at si atum pen ka chesonga sai ke deng pon la son chok ake mang pen Karbi Long Thomas Council CM Dr. Tram dong hang pan pin pura lu panong si dongkam kam revenue circle ARO arideng semi pin pura lu pajir pon la bangsu ka chesong pon along AP at si 3P amai phu retired ICJ kathar West Karbi Long District Committee amai phu Bikram Hansi Radasai Klempang phu Pranab Doloi Kursing Timung Rongkhang CC Committee amai phu Jonathan Ingtigathar Konchunbang Daniel Ronghang lapan ki AP at silong Klempang phu bang pitum da chitong dun Board Holben Great Son Timung Karbi Longri Abirta election rules tadi is election rules kasilam lepen a joksi itum edet lapen ekay ta si right edet hala election a rule silam lote hala kecietum a men yong si voter list lam a edet lote hala tum jatan ang view edet poke la hala ke thine lam lo number 1 lo number 2 bangge hala PSP hadi Assam 01 aru Assam 02 PSP da kaha long ho padim fuloni circle ang bom la pen pu karakanchi amri hala da itum akai tum han along lidang chip si kangjang lo angela lam sugali lai hui la stop la doctor kali along ga prekta son ke claim lo la sini tum la ka oppose lo number 3 bangke na non-community welfare development committees to traditional village development committees to lage traditional pulote amenda Karbi alami ke lage traditional lage English le Karbi etunge mantu neta etunge London si dora
Ingraji pen ke itu mari cuatam ta Ingraji pen sige ningje puga pin lang lagi tradisional li itu man kapamanghu lagi itu tradisional ante dak tok etlo koman mat loma tradisional ante itu servan kep donangji raji naisoko donangji dulsung vaisa donangji njang tirup venue songsat ven donangji mukpom chauhuban donangji dorbar snong lapen songko dilgapa lai hui itum tribe ko ano edu latum village council sidak edu nangi latum laga oppose lo lapen itum oppose lo UCC oppose lo lapen ke itum la council tum ke AAC tum ke man me pen posi siklujon cleaner cap la town committee lapen municipal board employees tum fan dormo hapiun lapen election ta dode ningkan ner cap lo election ta dode la sila dormoha piserak nahi pen election pedo serak nahi lapen la election ka pedo ye pan ciklui jonang bong electoral rolls publish wek nangji pusi ni tum demand lo lapen ijut sia bangke dake paragraph 1 along ke tok do schedule tribe atum fansi lake ke do pusi itu ma council ke lapot schedule tribe Pugachini ji ke ante schedule tribe certificate ke nangwek ji lapot si bangha Garo Hills Autonomous District Council ke bang notification PF lo lason dak si along aprek tapilo cuma ngatu mangge akaprek aku pitulang cuma ngatu mangge non akaprek atu mi dik het aku pitu lage hadak sakori ke claim tum an bang ke tum ke hadak kopilo ne permission nangji pu hala tu pe pass to et lo lata ante itu nge people claim that la si itum bhan la non pen ke election council election chot kali MLA MP election chot kali town committee election municipal board election la pen lem election la kaddo ko be anta candidate atum schedule tribe certificate la nomination papers along pinir dun vek nai lailo ni tung tipu la pen is West Karbi long chinthong hawra rong asara tumpen rong jangphong along pherengke mai ka nipon labang so pherengke ma long alang li tumpen kaning je pona tengki kedam tang bu signify ingko ra ke thom arni pensi TVDC chairman atuma fan sami ke chingsi ki hok alu sami pipa jir ponlo lapen ki chinthong hawra long rong circle der atum phansi TVDC chairman appointment alu ki aret bang ki chokchi la so puthak sami rong sara tumpen ningang samsi baklang pon lasi rong asar kali dera tum phan TVDC chairman aluk ti bangki puthot chen thut bek nangji lapan ki rong asar tum phan si TVDC chairman appointment alu sami puthot ki pon thu bek nangji pusi rong asar tum pen so dak pen ki hang pi do pon churu re ne ritu masar Dr. Tuliram rong hang CM nang ke chaka teng pen bate rong asar phanang kang hon pura TVDC village development council na pechun pilon ritum ningarong pilo woi pit sitame piniani bangke nangka chong hudun atum dekok bate rong asar awan nang ke tidun atum dekok ni tum nengduk la ke ni tum ke proyone la sini tum ke mantune sitame ni tum proyone la sin dak ni tum chinthong lokal mesia aphan sar abhit kru nengga chitenai kusini tum lan so se sero hoi pangni longwer na kusini tum mathalo woi pit same na non bangke kopine ni tum aphan aman apeng rong asar atum aphan na kelang krang ji ason si videlo kasi nitum sara tum avan kichu na ya avan sitami nang plok lason sini tum chitek dam long bate chitek dam long vek lo lasi nitum kroyone la sola mamake lasi non hala rong asar kalipina tum avan si appointment pi thailo lasi nitum kroyone la sola maputa ka bangke lasi sar abit kro fan sitami nitum sodak pen rem pondo bate chuneng rilo pin rem kalika chuneng rilo lasi lan non nitum ke bangji sitami nitum ala rong asar long na chidon do nei nitum pilong le nitum rong asar veksi chairman chidulong thanai sar tuliram rong hang kit ateng basi nitum ke la sar rong ateng basi nitum claim lo la pen ke nitum neng chit hilo lasi sar tuliram rong hang alamateng basi nitum dak chin thong rong asar tum sitami nitum long vek này gì rong asar tum si chairman aku deng long vek này gì lalu nilihin ben kitu dama bangka lalu lasim krang long sin nitum sar tum sitami cingki pon pon nitum cingwai pon pon aka prek komiti sit du tu pon nitum bangka
West Karbi Long dongkam makam town ke parpon langhan West Karbi Long labor union asai hemlong mai phu mana from sapen pherengki mai kangni labang so pherengki ama long mai phu mana from sapen kaning je pona tengki West Karbi Long langhan along labor membership drive ajai max mi pangcheng ponpo laso fider bangki West Karbi Long labor union the branch ke duan lapen ki area committee ke duan along pansibi bang so jai mek ding pon thu pitpo langhan arong arar tum pansmi ka du kawi jakhong ni phai phori bangki ka chitong dun pet pen membership akart ka chaslam dun pet je phansi alang li hin pen chunuri pontu non eprang ke bang ji ani pan ki Karbi Long lapen ki West Karbi Long arar tum ansami batu atum le building asai hempen danglok achara sai semi claim pon ji busami West Karbi Long labor union atum pen chingki chingwai pidu pon bek nang ji thi labor atum lapen ki ahem phu atum angbong sami piniga chitonti dokok lapen gopine kachili sai dokok lupatang ti West Karbi Long labor atum pensi ingsai ponji ngsi labang so husami batu atum sami West Karbi Long labor union atum alampa te pekdat lupatang ti alang litum pensmi sodak panakang sai ding ponji busi labang so pherengki mailong penta sodak pen pachini pontu board hol pen great son timung Karbi Longri Abirta mahang theklo lasi ladak langhan arar phan sitame nilitum la labor union pen isi membership ki piponje phansi isi pathik ponlo lasinon ke bangji tarik ho July lasu arni abang jalang litum phan Aadhaar card lapen voter ID foto passport pakthom lason pada suarni dengpon po laselang litum phan eprang ke bangji ke messenger phan selang litum phan nelitum central committee pen dengpon po lasi alang litum arta bangke nikan krenar ke parnang po lalu pulu tenilitum bang pipon po lasi ladak pen ilitum awar sai kilongji bangke ilitum eprang phan bang mesen po athe nikan trokep an parlo polote alang litum pension sita melongji lapen ke alang litum labor union pen yang sialang alang litum nangmat hadun lo polote alang litum aprang ke bangji sitame labangso membership pen sitame alang litum loan sitame longpo asini litum non ke bangji aprang bangke lang sose Karbi Long aparman pansini litum mathana ko lasi litum labor union lasu chini vek nai lapen deng vek na ko kosi ni litum chuni wi padopon lo athe Pinia Abirta bang kilan pang chik bang ton pang iglo domi thakmi kardom